Поэзие юратакансем Любовь Мартьянова сӑвӑҫа Эп чӗртнӗ вучах, йышӑнман сӑмахсем, Шурӑ юр юрри тата ытти кӗнекесем урлӑ пӗлеҫҫӗ. Унӑн сӑввисене юрра та хывнӑ, вӗсем халӑх хушшинче анлӑ сарӑлнӑ. Поэт ҫак кунсенче 70 ҫул тултарчӗ. Любовь Мартьянова чӑваш литературинче иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулсен вӗҫӗнче палӑрма пуҫланӑ сӑвӑҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш ялӗнче учитель ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ хӗр Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнчен вӗренсе тухсан виҫӗ ҫул Патӑрьел районӗнчи Турхан шкулӗнче ачасене тӑван сӑмах илемне туйма вӗрентнӗ. Унтан ӑна Шупашкара журнал редакцине чӗнсе илнӗ. Чылай ҫул Тӑван Атӑлӑн поэзи пайне ертсе пынӑ сӑвӑҫ нумай ҫамрӑка литература тӗнчине кӗме пехил панӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑранпа Любовь Васильевна тӑван ялӗнче пурӑнать. Темне кунта савӑнӑҫ. Ывӑнсассӑн тепӗр савӑнӑҫ. Ӗҫлесе ывӑнсассӑн, эпӗ нихҫан та пӗлмен вӑл ялан ӗҫлесе ывӑнсассӑн питӗ савӑнӑҫ пулнине. Вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ялта пурӑнакан ҫынсем шутлап, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле ӗҫлес шутлап. Пӗр ӗҫлесе ывӑнан та, ой, мӗнле канӑҫ. Хӑв мӗншӗн пурӑннине пӗлен. Ӗҫ, чӑнах та вӑл темле хӑйне майлӑ вӑл ҫынна вӑл тасатать. Вӑл иртен тӑрсассӑн ӗнер мӗн ӗҫлени пӑхать те вӑл, ун тата малалла утас килет, малалла ӗҫлес килет. Мана хальччен никам та алла ручка тытса ларнине курман, Галина хӗрӗм те. Сӑввӑмсем ҫурҫӗр иртсен ҫырӑнаҫҫӗ, тет поэт. Ҫавӑн пек кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке вулакан патне ҫитнӗ. Унӑн чун-чӗрен чи вӑрттӑн хӗлӗхӗсене сӗртӗнсе пӑлхатакан йӗркисем хаҫат-журналта та, пӗрлехи сӑвӑ пуххисенче те тӑтӑшах кун ҫути курнӑ. Сумлӑ критиксем юлашки 50 ҫул талккӑшӗнчи чӑваш поэчӗсем хушшинче Мартьяновӑн ятне уйӑрса палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ комисси унӑн хайлавӗсене тӑватӑ ҫул каялла Мускавра кӑларнӑ Раҫҫейри халӑхсен антологине те кӗртнӗ. Любовь Мартьянова сӑвви-калавне шкулта та, университетра та вӗренеҫҫӗ. Поэзи вӑл чун ӗҫӗ, чун шухӑшлавӗ текен сӑвӑҫӑн кӑмӑлӗ Петӗр Эйзинӑннипе пӗр кӗвӗллӗ пулас. Ахальтен мар Мартьянова ирӗклӗх мӗнне пӗлмен тапхӑрта эпир Эйзин хыҫҫӑн верлибр ҫырма хӑюлӑх ҫитертӗмӗр тет. Ку вӑл пӗри теприне евӗрленине пӗлтермест. Атнер Хусанкай калашле, Любовь Мартьяновӑшӑн чи кирли ырӑпа усал мӗнне хӑйшӗн татса парса вӗсене ик еннелле сирсе хӑйӗн таса ҫулне уҫасси. Мӗнле ҫуралать ҫакӑн пек сӑвӑҫӑн хайлавӗ? Ку вӑрттӑнлӑх. Каҫ пулать. Унталла утан, кунталла утан, утмас. Ниҫта кайса кӗрейместӗн. Темскер чун макрас килнӗ пек, кулас килнӗ пек, чуть-чуть хамран кулас килнӗ пек, чуть-чуть ну, унта, унта тем те пулма пултарать. Вара пӗррепе тӑваттӑ хушшинче вара пуҫланӑ ҫырма. Хотя пӗр йӗрке анчах пултӑр. Это шӑп самай кирли, это шӑп, шӑп чи кирли. Вара мӗнле тухать те вара, вара пуҫлан вара ҫырма, вара ҫын вара хама хам та чараймасть, ҫырап, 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 ҫырап. Мӗншӗн пурӑнать этем, мӗн хӑварать вӑл хӑйӗн хыҫҫӑн? Шухӑшлавҫӑсем ӗмӗр тапратакан ыйтусем кусем. Любовь Мартьянова поэт ӑна хӑйле хуравлать. Юлсан юлать ман кӑмӑл уншӑн, Тӑр-тӑр чӗтрен хӑва сассин. Ӗҫ-пуҫ юлать тата ҫич куншӑн, Чее тӑшманӗн йӳҫ кулли. Юлсан юлать, юлсассӑн лайӑх, Е юлмасан та пултарать. Тӗнче тенин ӑс-пуҫӗ халӑх, Вӑл ҫуратать те пултарать. Эпир юратнӑ поэта Митта Ваҫлейӗ ячӗллӗ преми лауреатне 70 ҫул тултарнӑ ятпа саламласа вулакансене нумай ҫул сӑввисемпе савӑнтармалӑх ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.